Khatong khajang laijak, kha srang laijak, khatongoi nasingjak bisi ketalno. Abahaino tring bisi ketalno lamsukna bagui bo khatongoi kha srangjak khwai jokno kopra kami tring committee rok bahaino. Bisi brumno naithok nukthokni bisingtike hohom dodamke lamsukjago tring bisi ketalno mosamung rechabmung bai gedaljak khlai. Bisi brumno tring bisi ketal palaijagi phaimani hai taklai 2025 bisini 21 तारिख डिसेम्बर सालमारिबो खोनाथक रेचाबमुं मोसामुं bai khlai palaijagna thangi tongo tring bisi ketalno jogna kopra kami tring committee ni phasingtui 21 डिसेम्बर tring bisi ketalno lamsogui palaithani taklai khorang ketei bai recab phai bisi ketal lamsogui naharmano muchangri phainai recab kurung hwnei recabmung hafaro sinijak Sanjita Debbarma tongnai bo Tapu Debbarma Aisha Debbarma Chopon Debbarma Aisri Debbarma tei tongnai naithok mosamungrok logiu tongnai selukjak khorang musical band rok bahaino phainai 21 तारिख डिसेम्बर 1436 tring bisi ketal palaina bagui bisi ketal lamsungna bagui khatong laijak tabuk khwai jogon kopra para tring committee rok